Manga pagali nami, su oras tanu na 10 ka minutos i nilampas nin sa alas 6 sa magabi. Salka, Apu. Bagu ku belaten kanu hadapan nengka, kanu tademan a di mada, gagaw a di malendan. Na bukakasan ku muna kanu pintuan nu bilik sa kawang-kawangan. Su sakaw-sakaw ku salka a lukes endu pagali nami. Mana su kadtalu ku sa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkap enggu langkum kanu langun nu pamakikineg kanu bulawan a uni nu suara nengka a nabaluy a pasidaw kanu manga pusung a kasansala endu kaandigan nu manggiginawa a tinapidasan nu timpu. Kanu manga bataluan a pakanunu sa kanu katatawi endu kamamanusiai. Apu, itagu aku nengka sa ngala a Datu Salogan. 34 i umul ku. Iganat pan sa Radyo Kalimudan na mapakay a edtalun sa nabiag nengka i pusung ku. Isa aku kanu gatusan ngibu a bagangap pendiaga kanu untawal nu suara nengka sa kawang-kawangan. Laguna 1996, Apu, na aden nakilala ku a babay a itagu nengka kanu ngala nin a si Bai Bulawan. Nauna enggu paganay pan a kinailay ku salkanin kanu isa a pangagian sia sa inged. na nakailing aku sa putaw a inigup a batu balani. Sa kanu manga gan a bitiala, Apu, na nabimban den su magidsan i itungan endu pusung ku kani Bai Bulawan. Nangilay aku sa ukit sa panun i kasikeng ku endu kakilala ku salkanin. Mibparaman su lanun, Apu, ka nakasiken aku salkanin. Taman sa manga gan a bitiala na nakadsabutay kami sa madidalem a kinatuntaya. Entu ba a timpu, Apu, na di ta makawa su langit ka mawatan. Ugaid a antapan ku lun na su kagedam na sumiken entu ba su edtalun a mana ta pedsangkad-sangkad sa kanu lapalap sa langit. Di den madtulan su kapangagi ka ya bu gasasagugunay na su kabagilaya. Di ku katawan, Apu, ka uman kami pakadtagapeda sa kani Bai Bulawan na di kagedam su kabelalakaw nu oras. Ya ku kalagidan kanu manga lama-lama na napenu na kasaparan endu ulek. Na saka maitu bun mambu sekanin, uman gay a bagiseg na bangilut su kapedtagapeda endu su madtalu a kapagkalimuay. Simunggud su timpu, mimbaluy a ulan-ulanan den su kapedtagapeda nami kani Bai Bulawan. Taman sa napagitung ku i kagina ka taliawid kami bun mambu, na makin menda ku den mangagi ka edtampung kami den sa kani Bai Bulawan. Ka makin ya nami dsangulen na kambalay sa bilawatawan. Serta mambu, Apu, kanu entu ba a timpu a kapapantagan na dala gaid dilig kasimpitan sa katamanan na kabaguyag. Apu, natagu sa ginawa ku na sikenan ku si Ama, bagu ku imbitialai si Bai Bulawan pantag kanu kahanda ku. Nagangat aku sa mapia a timpu ka inipagelep ku den embitialai sina Ama endu si Ina. Imbitialai ku den silan pantag kanu kahanda ku. Salta, Apu, na su kinaubay ku na pegkapi-kapi silan dua. Malu aku, Apu, bagatiten sa panun i kadtalu ku lun, endu ngin i isumpat i Ama endu si Ina sa kanu nia a kagkahanda ku. Datu Salogan, tig i Ama, ngin den i betad a kabangagi nengka? Idsa a nakalunsan sa kinakegkaleb. Ugaid a mana bun su palibasan sa ya mategas a kapenggihad nu isa a taw na makatika ka edtalu sa bantang kanu adapan nu isa a lalim a kabal. Ustu den a para sa kanu pamilya nami, apia manga taliawid kami, na si ama ba i madtalu a datu atawa kamal nami sa ludep a walay. Ugaid na dikena menem sekanin lalim. Kanu entu a minedti kanu atay ku, na inibedel ku mapapanguntawal su suara ku. Sa tig ku, ama endu seka ina, ampun aku nu bu. Ugaid a galinian ku sa sekanu, atawa ka galinian ku sekanu bagenunga sa menda aku den mangagi. Sabap sa galilini aku den pembalay sa bilawatawan. Apu nakapatumeng si ina, sabap kanu pitu kami kataw a edsusuled a saki i ikapat a baginamen nilan sa makapasad sa kapangagi. Sabap sa su telu kataw a manga kaka ku na aden den manga pamilya nilan. Su manga ali nami na high school endu elementary pan. Si ama na minigup sa kapi. Kinapasad nin na ya nin bu inisilap sa laki na taga endaw endu entain a pamilya i kasugat nu ginawa nengka. Pidtalu ku den kani ama su dalpa nila Bai Bulawan. Taman sa pidtalu ku lun i aden bun kabagali tanu lun, upama ka mapaginasal na malu bun masiken. Mapia gaid apu i gemen ni ama ku. Umalu aku na tiagka kanu nadtabiat i ina a nakapatumeng sekanin. Su kani ama a warna na sia kanu manggiginawa ku na makasulagid ku sa abay a nasampay ku kanu kabagapas ku belanguy kanu kauladan nu kaludan. Datu Salogan, saki na dala inagkay ku sa ginawa ku sa leka taman kanu manga suled nengka. A ibagamung ku sa manga sambayang endu manga dua ku. Ya dili tabia na bagu aku endu si ina nengka bibideng sa dunya, na mailay ku i manga matulanged kanu dentanan. Ya nin bu ikadua a inagkay ku na kaamungan nami pan sekanu tumiakap sa manga apu nami. Dunya man nia datu inuman ni ama. Nu di den gagaga i makadiploma ka, na ya bun tidtu a gampanan sia ba na kaungangen, katulanged, endu kapagagama. U aden sa leka i nia ba telu timan a nia, Taman sa makatung ka sa babay a tumembing sa leka. Na ya pan nalugi i taw a nanggumaked nin su dunya, na hiluhala i pusung nin. Nginan den, tig i ama, ka indanun aku su manga kaka nengka taman sa kanu manga pagali nengka. Magidsan i sia sa laki endu kani ina nengka. Benal bun, apu, su palibasan a ya bala na masikut na kanggiginawa. Mana ku limuas sa balegkas a mayaw na magaget pan. Su lega na taw sa dunya i pusung a lukes nin a malimu. Inangayan ku si Bai Bulawan kanu walay nilan a panabia ka pan i mana ku daludaya a papanuk a pendadalayang. Sabap sa di ku gagenggen i kinapia na ginawa ku kanu nakasawal u manga lukes ku sa laki. Kinadtalu ku lun sa su kahanda na ginawa ku. Na tekaw den migkakaliga i pamenengan ni Bai Bulawan. Talapi ka nakauliang sekanin. Lu na mata endu sengku-sengku a paidu sama ku matiag ka. Ugaid na apas ku i kanu kapenggeda-geda ku na naidsan ku sekanin sa bai nginan. Ya nin nakasumpat, Datu Salogan, peggegelisuara nin. Sapulu salamat ka nakatuna ku sa taw a bagungaya sa laki. Malimu sa laki, taman sa pegkahanda sa tiakapan aku nin. Datu, tig nin, tunggal endu ilu aku man sa ama endu ina. Sa dala ku bun mailay i manga lukes ku. Ali ni ina ku i nakatinggamu sa laki. Sana magaga ku semawal i lilini nengka sa laki. Sa lilini a di mapunas. Na magidsan i bataluan endu makabimban sa dunya. Adtakena sampay sa akhirat. Apu, aden bu kawal u dunya na kalagidan ku lun na magaga kung guyud-guyud. Endaw ku pan palun i limu nu Kadnan sa laki. Manga gana tudtul, apu, na kinawing kami kani Bai Bulawan kanu ulan-ulan a June 1998. Simpul a kinagkalilang kanu balawarna a kawing. Minunga sa malilintad a kapembilaw a taw endu kapegkalimuay. Minukit su pila lagun, apu, na apia ngin i kapamikal endu kapendua na di kami bun gaadenan a mauliataw. Taman, apu, sa napagitung ku i lemakaw aku lu sa liu na dalpa. Ka apia dua lagun bu na basi makapamasa kami sa lupa. Lupa a mabaluy a kadtakenan nu pamilya nami, endu kambakenan nu sekami a edsusuled. Nagetaw aku sa lekanin kanu lagun na 2003. Maugat sa lekanin intu a nauma na ginawa ku. Ugaid a sinugutan aku nin bun. Saulan bu, Apu, su kaganat ku, na midsakit si Bai Bulawan. Manga masakit i lawas nin, endu tatap sekanin kandalangut. Iniladas ku sekanin ka inipailay ku sa duktur. Nakuyung su intilu a badan ku kanu natun a sakit nin. Apu, pegkalaling su ulak ku pusung ku. Su nauget a taginepen ku na mibaraman saguna. Gakisi su pusung sa tamalus atawa di aku den lumakaw. Ugaid na di aku lumakaw na nalaleb kami na utang. Apu, inisundul aku na kadadalay. Ugaid a para sa pamilya endu daliday ku a pakauma. Na napagitung ku i ulunan ku su tadem, na ipaguyut ku muna su lilingay. Nakasaulan su kagingay ni Bai Bulawan, na nakaganat aku mangay sa mawadan. U aden bu taw a manunu na tadem, na saki a ikaisa ku a manunu. Kinauma ku, Apu, sa airport sa Kingdom of Saudi Arabia. Na ya ku gailay kanu manga ligid na su buntal u walay nami. Su kinauma ku kanu agency nami na mana ku upas. Sabap sa natabun su makatuku lu sa kanu pamilya ku sa walay. Kena da mangiasa, Apu, i kapag-abroad. Pila ulan na mana ku bu madupang-dupang. Tu ba a timpu na ya ku bu kauyagan a pakagalaw sa laki da su manga tawag ni Bai Bulawan. Dalem a nakalima ulan, malu aku den paka-adjust sa apia ya nin kaaden i dala gaid gailay nami sabap sa disyerto i naisa ina nami. Ugaid a sabap sa inam sa kaliu nu mauliataw ku, endu su inagkay ku sa kanggian ku silan sa mapia a kapaguyag-uyag, na gamut limpang sa lidu su kasakit u kapegkatadem. Apu, sumiken nakawalu ulan aku den sa mawatan a dalpa. Isa gay na tinamawag si Bai Bulawan. Mapia gaid i kinakineg ku kanu suara nin. Pedsukul-sukul sa laki sa magidsan i limu endu su tiakap ku sa lekanin. Ngin den unan, tigin, Datu Salogan? Ka aden bun, tigin, gay a masuli su kapedserbisyu ku sa leka. Saki datu, tig nin, na apia man umul endu badang ku ba nia, na sampay sa Allahu Ta'ala na magaga nengka matika ku menggay sa leka. Mailay ku bu seka a gkagalaw enggu di kasakitan. Apuy aku nakasawal kani bai Bulawan. Tig ku, bai, madalem gaid. Mintatawa sekanin. Tig nin, tuman a ilu na nakapila den naulug sa madalem a pesu. Lima bu nu taw a malimu i pakaun salkanin. Tembu, tig nin, datu, ulipen aku nengka taman sa hadapan kanu Allahu Ta'ala. Apu, benal bun a masela i bataluan sa taw a matidtu. Kadtalu ku i nia sabap sa saki man a apu na iganat kanu kinambitiala nami kani ama na da den kapaginagkay ku, ya dili sabia na makapasampay ku kanu pamilia ku su pituan nin sa laki a telu timan. Mababa a kinadsumpatay kani ama, ugaid a initatek ku kanu pusung ku su bitiala nin sa laki a ya nan a madunya enggu gampanan sa dunya na kaungangen, katulanged, endu kapagagama. Apu, naitawata su papedtayan ku. Pinamili nin i sekanin i mailang. Asal na katabunan aku nin sa wata a mama a mabaluy a sumpat u tali nu laki a sandeng sa uyag-uyag. Apu, dala nin pamiliay sekanin i mayag. Sabap sa panun kun u di ku sekanin, ataw na di den sekanin kaadenan empeluman, na di nin kun matikad tulik i mabaluba su inam endu inagkay nu ginawa ku. Kadnan ku, masakit a benal. Ugaid a kagina ka nia den na taliman ku sabap sa lu kanu kahanda nengka i bantang a uyag-uyag. Apu, nakauli aku den sia sa inged. Ugaid a da den su taw a apia gemenimbu na pakawa sa lidung. Su unga nu kinagkalimuay nami a jihad nin sa laki na nia ba i tademan a di mada, a gagaw a di madenda, a di ku kalipat salkanin. Bai Bulawan, u pamakikineg ka sa nia ba a timpu, na da man bantang a migkalimuay a dili maisa. Kauman a timpu sa dalepa a dayun sa dayun, isumpat kanu gagalu a kinagkalimuay sa dunya. Apu, di ku katawan seka sa panun i kadsukul ku salka kanu kinanggay nengka sa uyag-uyag sa kanu nia a sulat enggu gadamen nu pusung ku. Bataluan a sampay saguna na mimbaleng kanu katidalema nu katatawi ku. Su Kadenan bu i mataw mamala sa leka kanu ungaya endu limu nengka sa lekami. Nia su wata nengka atawa apu nengka a mana si Datu Salogan. Manga pagali nami, manga lukes ami a nakikineg kanu entu a binatia tanu atawa ka inenggan tanu sa uyag-uyag a sulat a nakaganat sia kanu apu tanu a mana si Datu Salogan. Pagan-paganayan na edsukulan tanu sekanin sa kanu kinasalig nin sa lekitanu sa kanu entu a sulat nin a nenggan tanu sa uyag-uyag sia sa kawang-kawangan. Apu nami a Mama Salogan, pagan-paganayan na leka nia a sulat na makaunu taman sa makauyag sa ginawa. Su leka a natala enggu leka a naukit sa pidtalu a kinalalakaw kanu lalan a uyag-uyag sa magidsan pan sa iganat kanu kinapangagi nengka, taman den sa kinambilawataw nengka, na mapakay a pegkuan sekanin a tuladan a bayanan. Kagina ka maitu, apu nami, na tuman su kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sa ikaisa a kakawasan nu mama sia sa dunya na su babay a aden kanu pusung nin su tidtu-tidtu a kabagunut kanu agama nu Allahu Ta'ala, agama Islam. Tembu aden isa a timpu a inidsan su mamanugang sa lekanin a mana su Ali ibn Abi Talib u ngin ba i tafsir nu ayatan a Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Na ya nakasumpat u Baginda Ali na namba tig nin a ayatan na ikaisa kanu madakel a mana nin na su kaluma ta a tagapeda ta kanu uyag-uyag ta. Pabila tig u Ali ibn Abi Talib ka si kaluma nengka na matulanged enggu mapia i kadtagapeda nin, na sulga su dunya, na madtulan sa mapia su kapagagama, enggu kapagkasela kanu manga wata, enggu tiakap kanu madtalu a bilawatawan, na sulga bun i bagangata sa leka lu sa gay antu a mauli, pabila ka mendud ka den sa kanu kalangkuman nu kaaden nu Allah. Su kinalidu na ginawa nengka, taman sa kapagkalidu na ginawa nengka sa sampay den sa saguna, na ya nin benal padsa na pabila ka isalig nengka den sa tidtu kanu Allahu Ta'ala i leka ba nan a magiginawa na sapipin ka nin, enggu tiakapan ka nin. Taman sa pabila ka mauma den su timpu a mendud ka den kanu dalpa antu a binedtuan nengka sa inged a dayun sa dayun. Na ya kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na sia kanu timpu a kambangun nu taw kanu gay nu ari kiamat, na ya nin bun kambangunan na entain-nganin i taw ataw ka nganin-nganin a pigkakalinian nin sia sa dunia. Kagina ka maitu, manga apu nami, Datu Salogan, na di ka ipegkalukut a ginawa i manga ganay lang sa leka su pinadtayan nengka kanu ginawa nengka, kagina aden pan mas madalem a mana nin, a san sa iseg-iseg u uyag-uyag nengka, na magkanu nengka bun u panun i kapambuntal nu Allahu Ta'ala lun. Bagangata sa leka i mapia a bahagian, sabap sa mapia leka kandulukes, mapia leka kagkakaluma, ka ya man kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tig nin kena ku tagapeda su taw a di mapia i kadtagapeda nin kanu pamilia nin, ka saki, tig nin, na saki ren i pulna i kapia nin i kadtagapeda nin kanu pamilia nin. Na lunsanan pan i liu sa kanu kalimu nengka sa lukes nanggu kadtagapeda, na kalimu nengka sa mauliataw. Ya den bahagian, tig u Rasulullah, maginged a embuat na matiakap sa matua, na matuganul sa manguda. A di di bu su nia leka a naukit na kakuyan saguna-guna nu langun nu silan a bamakikineg a mauma nu nia ba a suara nanggu mabaluy a palitan nilan sa kanu kablalakaw nilan mambu sia sa kanu uyag-uyag nilan sa dunia, taman sa mambabalutu nilan sa kanu kambalingan nilan lu sa hadapan sa Allahu Ta'ala. Apu nami a Datu Salogan, tapid ka sa katigkel i leka ba nan a amal nanggu tindeg sa ginawa, ka u mapalalayun nanggu mananalusan, na aden pan bagangata sa leka a mas mapia a ebpun sa kanu Allahu Ta'ala a bahagian nengka sia sa dunia. Sabap sa su langun nu manga pedtinidtuan kanu lekanin a kiug nanggu lilini, na di den sa dili na masampay nin su kamapianan sa dunia. Pangeni-ngenin ku i kalendu na umul nengka, kalendu na umul u mauliataw nengka, nanggu kagkadalem nanggu kagkulad pan u kuinta nengka a mabaluy a balaguna sa kanu mawatan masiken a nakakineg sa kanu nia ba a sulat nengka a inenggan tanu sa uyag-uyag sia sa salka apu, tademan a di mada, gagaw a di madenda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.